chapter 9. Thangnai Sunday o chwng tamo swrwnglaimani? Muitu rwma bai kho. Thangnai Sunday o chwng tamo swrwnglai? Jericho wall. A je wall bahai khe kuwak kha khorang, khorang bai se. Wall swbaina thang khe atora nango. Tei da? Kok khurumna nango. Phiya ba kok khnaui Kaitor dagi twi khlaimani bai tamo wngkha khorang, a je khorang chirikma baino wall aswk kotorma tamwi thangkha khe kuwagwi thangbai kha. Tei wall bo kuwak kha, choba khlai thokha, choba o kwplai wngkha. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Saboni bumung Israel? Saboni bumung Israel? Hai khe ba sabono Israel hwnwi pharjak kha? Sabono Israel hwnwi pharjak kha? Israel bumung nana bagwi khituma bainani nang kha. Hai no ble? Jacob Israel hwnwi pharjakna bagwi tam man kha? Khitumani bekereng swbaijaknani nang kha. Hai no na? Abo Friday ni fellowship manjaknai rok teibo srai srai khe bujinai. Tei Kaitor kaham. Akhe o jaga o Jericho wall swbai tini o leader sabo? Joshua. Joshua Israel ni borok da? Yes. Joshua Israel ni borok da? Okay. Bo bosongni a Jacob ni bosongni borok. Amen. Amen. Tei Kaitor kaham. Chwng nugo hor aitwtwi wngkha Jacob solai laimani. Sao bai solai lai khe Kaitor bai se solai lai. Kaitor borok wngwi phaikha. Okay, bini patient tei bini Kaitorni phaisingo naisingma bobo hai. Abono chanai nainani bagwi bo bai solaina bagwi phaikha. Sanja som somni simi solai laimani ayang phung aina nai tongkha. Jacob ya se yakari kha. Yakari hwnkhe ba, waisino khitumani bekereng swbai rwkha. Aphuru phano yakari abo. Okay? Hwnkhe tamo wngkha, ano hamari se rikmani nwng, hakhe se yakarnai. Sadi ni mung tamo Jacob, tini simi tei Jacob liya, nwng Israel hwnjak sinai. Hallelujah. Hakhe bumung tamo mankha bo? Israel. Israel ni meaning tamo? God's fight ni se Kaitor choba khlai tongo hwnba. Amen. Amen. Tei Kaitor kaham. Hakhe je borokni langmao, je bosongo, je nukhungo Kaitor samung khlaio, aro kechen hwnmani kwrwi. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Tei Kaitor kaham. Aboni bagwi chwng nugo, o jagao erambak porilai brum brumno, bo jagao a Kaitorni phan kwbang nukjak hwnkhe je thaio baithang Kaitor samung khlaio. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abo bagwi chwngbo Kaitorni phanno norok experience khe khlaikha. Every day chwng khlai tongo. But nwng nugwi man slabo, hai khe nwng abono buji slabo hwnkha khe nini thani o sajaknai kwbangma wngwi thang paio. Jora jora chwng khel khlaiya Kaitorni phanno. Yang chwng Kaitorni phanno tongwi tongo. Haino haya. Kaitorni phan bipiksa kwrwi mano chwng kwswk kwrwi. Aswksa Kaitor pogwi thangjakha. Nobar se rwliya. Tamo wngwi thangnai? Nai tongma norok twrwk twrwk surugwi tongnai bla. Kusu bo tongnai, surugo tongnai. Hallelujah. Tamo chwng twrwk twrwk khe nalaio, ri rohorlaio, tamo khai tonglai? He da? Even buphuru hama nai tongo, nwng realize wngya. Jora jora wngya da? Leng sukha khe chwng, "Ma, hama kolom ma rohorkha." Hai wngla na? Hai normal asugwi tongphuru chwng hama nai tongmani khel da khlai ba? Khel se khlaijakya chwng. Yangla hama hai najagwi tongo, ongkhorwi tongo. Tongmungno a je chwng nai tongmani abono Kaitor rwya, bokjak kha ta 1 minute rok, 2 minute rok, rohorliya, nono supply khailiya, tamungno? Kung sudo phano se kwrwi. Sani gana borokno kunu phano kung chukjaknai kwrwi sadi. Mano mungsa swk khaya phano kung chukjaknai kwrwi sadi. Hallelujah. Tei o kok bo sadi, Kaitor kwrwi nini kunu phano kwrwi sadi. Hamle nono mwthangwi rwkha, kwswk kwrwi kha nwng, tei tamo khai tongsa. Ar tei kunu phano uansukjaknai kwrwi kha. Hai na ble? Hai phano chwng o jagao, o Joshua songno borokni koyekta mistake, haikhe borokni koyekta good point, aborokno twi chwng tini swrwngma phaising thanglaiyano. A dini bokochono, haikhe chwng teibo swrai swrai wnglainai. Mankha da, chapter 9 mankha da? Verse 1 khulukdi. Chapter 9, verse 1. Poridi. Hakhe bebak habugrarok Jordanni salthang bai hasingni hathaio tei hathai yaphango tongnairok tei ha kwcharni twijlang rukungni hani simi Lebanon jora tongbainai Hitisarok, Amorsarok, Kanansarok, Peressarok, Hibisarok tei Jebussarok Israilrok kwplai wngma kokno khnabaikha. Mane, Israel je bwswk kwplai wngwi tongkha, khorang chirikma bai wal swbaio. Okay, tei khe phano borok bai chobao phai kwplai phai manya. A kokrokno a gana gini tongnai desh, haikhe ba kwbangma phan gwnangrok khnakha. Hai wngmale, khnaui tamo kha? Poridi. Borok bebak thansa wnglaiwi Joshua tei Israilrok bai choba nanglainani tiyar wnglaikha. Okay, tabuk borokni uansukma tamo phaikha? Hai je khe borokno mesani maya, phari thansa chai tongwi nailaising pal khe. Chwng dusman wnglailiya, chini dusman Israel rok simi se. Chwng joto pal khe rwlaisinai borok bai. Hai no ble, poridi next. Okay, bwkha kwra di. O jaga khel khai nai di. Jephuru phano mwsa hai khe ba singho, mane bo masa phano bo chobao thangya da? Siyalno kunu dino saichung chobao thango ta nukha? To thangno tei kubun tei mal mata rok ta. Mane masa khe thangya. Waisa group khe thango. But single bachai tongnai sabo? Singho, ekhe ba chwng mwsa amo hai rok nugo na, specially singho. Bo jesa jaga phano wngdi, saichung no bo chobao thangnani bagwi bini thani tamo tong, courage tongo. Bo uklok usluya. Phiya ba siyal hwndi tei kubun hwndi tamo wngnai, bo kunu dino saichung thanglaiya, bo dol khe se thangnai. O jagao kwplai kukni mari chwng samni thani nugwi tong. Oro ta, oro lai ma o. Sabono chwng nugwi tong kwplai kukni mari. Tei siyal khe chwng sabo nugwi tong o jagao. A gana gini desh rokno pal. So nwng sak sak srapsani bagwi realize khainai di. Nwng tabuk sabo bai? Nwng tabuk sabo bai? Nwng Kaitor bai no ble? Nwng Kaitor bai da? Okay. Nwng kwplai da? Nini thani phan da tong? Choba khlaina bagwi bobo hai nwng? Singho hai da, na khe ba mwkhra hai? Singho hai. So, nwng saichung himnai, nwng saichung thangnai, saichung phano nini belief tamo, nini poito tamo, yagra Kaitor tongo, debra Kaitor tongo, bwskang Kaitor tongo, uklok Kaitor tongo, saka tei Kaitor tongo, tola tei Kaitor tongo, mane nini belief abo. Hai no le, nwng abono bwkha beraui nwng sahos khe yapri se diba? Tei Kaitor kaham. So tabuk Israel against o borok kwbangma phaimani hai, nini against o, jehetu nwng kwplai ble dol thumwi nini against o nono mechenna bagwi kwbangma chaitoknai borok tongo. Sadi tongra sitwng. Tongwi mano hai diba na? Sadi Kaitor kaham. Mwkhra tabuk romdi chwng no kamirok mwkhra to tong. Ha? Makhra to tong no niya. Hallelujah. Mwkhra nokni kami phaio hwnwi no kirijak kha. Rwdi rok haya da. Singho phaikhe tamo sa. Sabo singho no hwr khali hinwi mama. Nwng hwnna slai sa nwng se ma kharang diba. So, tabuk nini sinimung se singhoni sinimung. Hallelujah. Hallelujah. Nwng thangnai, himnai, bebak jaga no jehetu nini sahos tongmani, phan tongmani ba, ukuluk bwskang yagra debra, singho nugwi kwbangma mal mata chirikma hai, nono bo haino tei kirijaknai bo tongnai, chiriknai bo tongnai, nono bahai khe mechenwi man, abo chai tongnai rok bo tongnai no. Sadi tongnai no. Tongnai no. Hai phano borok kwplai ya. Hai phano borok kwplai ya. Kwplai Kaitor ani logi tongma bagwi. Oro next Bible verse tam se tong. Gibeono tongnairok. Josua Jeriko bai. Gibeon da Gibeon? Gibeon. Ha? Gibeon. G I. Gi sidi, Gibeon. Gibeono tongnairok. Josua Jeriko bai Aino tamo khlai kha, abono khna kha. Okay. O je uansuknairok to mesenjakya kudu. Phiya ba Jeriko wall swbai kha khe no, aro Ai hwnwi kaisa a group rokno mesen kha. So, o je Gibeono tongnairok Jeriko bai Ai, mane a jagao bahai khe Israel rok kwplai wngkha, borok abono khna kha. Hai na ble, sabo khna kha? Mane Gibeon rok khna kha. Gibeon no tongnai rok khna kha. Tamno khna kha, Jeriko wall bahai khe bai kha. Aro bahai khe mesenjak kha. Tei aboni yagulo Ai hwnwi khe jaga tongo. Aro bahai khe mesen kha, aro bahai khe Israel rok kwplai wngkha, sabo khna kha. Khnama baino belai sundru masai tonglai kha. Pori next. Borok bono phemloknani chonglaiwi, sola kichik naui abono sugwi, kisa chamungrok tei angur bwtwirok naui, borok korai chirka sakao abono boksaui, kwcham tei thapjak yakla kalaiwi tei kamchwlwi kwcham chumui, kwran tei kusung chamung nalaikha. Okay. Jephru solai paiya jak, aphuru chwng tamo khailai? Thangnai ang swngkha na norok borok bulai kha hwnwi. Borok swngkha mo? Aro, Sukrobar ni fellowship o. Kwbangma borok sao bulai kha ba waisa se walai man tongo hwnwi. Tongmano painani moton ya khe chwng tamo khailai? Ha? Chwng ta mane bahai khe mutual wngwi man, bahai kwthai pai man abo chwng naiya diba? Wngkha ta, jemani. Hai rok ma mihim ya diba chwng. Man paya jan khe hai manya diba? Taisa extra budi kariwi bulai yawi no bahai khe mwnwi yakwi kwthai phai mano. Abo ma khai ble, hwnkhe tabuk Gibeon ni borok rok choba khlaina hwnwi phai phuru nini pare paino. Borok jeswk phano paithok tongwi phano phai borok paiya. Because omorokni logi sabo tong. Chirikhokma bai wall swkagwi mano manwi no, abo hai Gibeon no urini rohorwi mano. So Gibeon abono sai mano. Borok bualainani, bulainani a choba borok thangnani bagwi uaphano uansukliya. Borok bahai khe soital khe, tei kaisa lama twi bahai khe borokno tatamnai siring siring khlaiwi manno, abono borok chaitok laikha. Tam khailaikha, tam tam kamo, pori tei khoroksa. Pori, quick. Borok bono phemloknani chonglaiwi. Phemloknani, phemlok mane busi khna ble? Mane bahai khe bandiwi, bahai khe tam khlai mano aboni bagwi. Borok bono phemloknani chonglaiwi sola kichik naui, abono subui kisa chamungrok tei angur bwtwirok naui, borok korai chirka sakao abono boksaui, kwcham tei thapjak yakla kalaiwi, tei kamchwlwi kwcham chumui, kwran tei kusum chamung nalaikha. Tamo, abo bai tamo kwplaina tong sala? Ri kisi sumui nakha, juta kisi kainakha, ruti bahai no wa norok nukha, kusum ruti, amo hai rokno dabaiwi lam rwlaikha borok. Saboni phaisingo, Joshua song phaisingo, Israel song phaisingo. Borokni planning swng nai de phai. Pori next. Hakhe borok Gilgal bathamo thangwi Josuano tei Israilrokni bororokno hai hwnwi saui lai kha. laikha. Sawi laikha, tamni sawi laikha? Chwng lama hamchalmani phailaijao. O mayo, ta sadi chini nok chalmani. Chwng belai hakchalwi phailaimani. Okay. Mane borok tamno believe khlaina naikha. Mane chwng hakchalwi phaio. Mane aswk khe hakchalwi phaio, already next. Tei norok bai kok khnalaina naio. Tamo? Norok bai kok khnalaina naio. Oh, kok khalaina naio. Mane chukti wnglainani phaio. Kok no bujikha. Treaty ta English bai khe. Chukti wnglai sinai. A chuktini bagwi chwng norokni thani o phaijajao. Bo tini ni simi ongkhor mani, miya ni simi ongkhor mani ya. Balok suka chwng belai hakchalwi phaio. Abo hai khe borok salaikha. Pore di next. Israilrokni bororok Hibisarokno hai hwnwi sakha, Norok gana, norok gana gana-o se tongbaina. Bahai khe norok, norok bai kok khalai manai? Tamni sa, tei pore di. Norok gana gana-o se tongbaina. Bahai khe norok bai kok khalai manai? Tam sakha, o kirijaknai Hivites rok, okay, Gibeoni borok ta Hivites hwnta borokno. Okay, masa norok ni he, norok kon dino hakchal ningya, norok gana nino. Norok chwngbai bwtharjakna nainai, a bodolo no norok bo khopjakna. O gana gini chini boundary bising khopjakna. Hwnwi borokno swngkha, aphuru answer tamo rwkha? Borok Josuano, "Norok boroni phailai?" hwnwi swngkha. Norok boroni phailai? Tamo? Teisa pore la? Borok Josuano, "Norok boroni phailai?" hwnwi swngkha. Hai khe swngkha na? Teisa pore di. Borok Josuano, "Norok boroni phailai?" hwnwi swngkha. Borok bono sakha, "Hakchalma hani nini selengrok phailaijao." Hakhe no swijak aro Josuano tamo swngnai borok. Verse 8. Verse 8. Hakhe Subraiyung, 98, okay. Okay. Norok gana gana o se tongbaina, bahai khe norok bai kok khlai mannai, kok, okay, khlai, okay, spelling is a mistake, ha? Okay, borok Joshua no, okay, borok kisa mistake, ha? Norok boroni phailai hwnwi swngkha. Okay, ada mistake. Swngnai hwnkha khe Joshua se do. Joshua no swngya. Okay. Ang porini 8 phrani. We are your servant. Chwng norokni seleng se. A borok ni phainai rok ta. Chwng norokni seleng se ni sakha. Joshua sakha phuru, "Who are you?" Okay. Where do you come from? Saborok norok, boroni phai norok? Okay, poridi, 9 poridi tabuk. Borok bono sakha, "Hakchalma hani nini selengrok phailaijao." Chwng hakchalni se, o bugra, mane raja songna pai kha Joshua no. Chwng norokni seleng se, hakchalni se phaio. Poridi. Nini Kaitor Subraiyung Ijipsarokno tamo khlaikha chwng abono bebak khnaui chwng hakchal hani phailaio. Mane borok praise khaikha ta Kaitorno. Kaitor norokno bahai khe hamari khlaikha, bahai khe kati rikha, chwng abono saimano. Okay, aboni bagwi chwng hakchalmani phailaijajao. Norok bai chukti wnglainani, kwthalainani bagwi. Poridi next. Poridi tei khoroksa. Poridi, poridi. Jordanni salka phaising. Jordanni salka phaising. Amorsarokni habugra khoroknwi Astarot tongbainai. Hesbonni habugra Sihon tei Basanni habugra Ogno khlaimarokno chwng khnakha. Chini twiphangrok tei chini bororok chamungrok tlangwi norok bai malaiwi hai hwnwi saui di hwnwi rohorkha. Chwng nini selengrok se phai di, tabuk kok khnalai siwano. Kok khnalai siwano. Okay, main Borok explain sai khna kha, chwng oroni phaio hai, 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 hai se. Chwng norokni seleng se. Chwng norok bai bolaina bo phaiya, judoni bagwi phaiya, seleng se. Phaidi, please make a treaty with us. Chwng bai chukti khadi. Bo bai chuktini kok sai tongo oro. Chwngno ta bwthadi. Chwngno hanang pinang ta khlaidi. Chwng norok bai kwthanai. Norok je sao abono chwng khwnanai. Okay, phaidi Kaitor kaham. Norok oro no ble? Okay, yang naisingdi, hai khe norok kuthum mangra. Yak bujo thang bai. Kaitor kaham. Hwnkhe borok 12 o tam saka, "This bread was hot from the ovens when we left our homes." Chwng nokni jephuru ongkhoro kutung kutung ruti dai tu phaimani se. Nahadi, baba bel thangbai kha. Borok ekhre ma naikhe ble kubui da hai. Aswk khe sir, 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 sir. Boss, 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 boss. Okay, raja, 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 raja. Chwng nini seleng se sai tongo, believe ma khaisine ble. Ruti khogwi ne bo tamo? Kusum. Hakchalma phaimani ba, baluk kha ba sumui thangkha. Kok bo soi nugwi tongkha. Nai nai ko juta, yakla. Juta kichik, aswk him phaimani. Kichik bai kha. Okay. Nalri phunuk kha, hani aswk baluk kha. Letter pata kwcham wngwi thang bai kha. Tamo already borok kwcham chumui phaijak. Already juta kichik chumui kai phaijak. Already samung hamya se borok bera dai phai. Tangla gana sa jike ba. Ei, ke okore hai ke malik lege ta. Ke Joshua song gana sabo tong kaham ke sisu yabo. Because borok to thangwi tonglai thuble Jordan par wngkha, Ai par wngkha, yoga khe step by step thangwi tonglaio. Ayang sobaina slai swkang borok hai khe ongkhorwi phaikha. Swkang bariya phaikha ta, chobani slai swkangno, bwtharjakmani slai swkangno, mili pailai sinai. Kokno busikha. Jodi Kaitor ta. Bini khairokma, hamjakma, oro swrwngjaknai ha. Kwbangma jorao nini bwskango acting khe borok phainai. Okay. Main karon tamo hwnkha khe nwng bwswk kwplai bo saimani paikha. Okay. Bo tabuk thwina kirima bai bo nini bisingo habwi nwng bai khe miliwi bo bansi tongna muchungjago. Kok buji to? Tadi Kaitor kaham. Okay, abo tei bujilai se. Hwnkhe bebak phunuk bai tamo wngkha? Thik tongo. Borok bo nai nai khe khel khai. Roti tamo sumjak bread ta. Yakla kichik bong sumjaknai bebak kwcham. Thik khai bebak nai nai ba ei thik tongo. Okay? Hwnkhe tabuk pori nai phaidi, tamo khabor pore. 14 pori di. Hakhe Israilni bororok borokni aroni chamung yachak kha. Hai phano borok kisa phano Subraiyungno swngwi nai lai liya. Hai hwnwi da? Teisa pori phidi, gothok ya kho. Hakhe Israilni bororok borokni aroni chamung yachak kha. Yachak hwnwi swijak? Yachak kha. Okay, so, ang pori khwnadi. So the Israelites examined their food. Borokni bag khulugwi chamung check khai naikha. Thik tongo, borok sama haino milio. Sumjak. Okay. Tamo khlaikha, but they did not consult the Lord. Aswk conversation choli tongkha. Juta kichik bo naikha, roti tam dajak bo naikha, kamchwlwi kichik bo naikha. Aswk kok salaima o, o Kaitor no tam wngwi tongkha. Abo hai khe kisa phano Joshua ni uansukma phailiya. Ang Kaitor bo bai bahai kok salainai. O je sai tongma bo kunu mungsa se kaisa planning rok da Kaitor. Mane consult khailiya Kaitor bai. Bo ang nukmano masa bisas khai tong sio. Ei, ko thik tong ta, juta kichik. Thik tong ta, kamchwlwi kwcham. Thik tong ta, roti kwcham. Mane ayang mang se nugwi thangwi tong siba, bini focus boroni norjagwi thangkha, Kaitor no norjagwi thangkha. Srai srai kok. They did not consult the Lord. Borok Kaitor bai thaisa phano o je beparwi swngna bo thangliya, Kaitorni phaisingo mungsa swk, mane bujimung sanliya. Bebak bongni idea bai khe borok sani garani borokno nukma bai ta himdi hinwi sadi. Nukma bai ta himdi. Tam bai himnai. Amen. So, chwng sabono poito khlai. Kaitorno. Hallelujah. Kwbangma jora nini nukma juda, miya ni kok sa sibo. Same Somorjit ni kailai panda ni sakma ongkhor phiyok nai Somorjit Teresa. Watwi aphuru disturb khaima hai this time bo camp ni bagwi chwngno watwi disturb khai tongo. Okay, hor thuk sugwi dalai rwlaikha, watwi phaiwi pukhiri swnamwi kochorwi twlangbaikha. Polasa dalai ses. Okay, haino hai cement bai tini loklai laikha, watwi phaiwi twlang thangbaikha. Okay, miya hwnkha chwng pura chukti potro khailaijak. Samung chana nangnai. Okay, abo hai wngkha, yang Binon Kobra gana, hwnkhe tamo kama para bumo? Tamo Kobra hinwi tongmo tei kaisa? Sidong Kobra. Rang se, manwi thang phaisi. Udoi Kobra. Udoi Kobra. Aro watwi phai tongo, hai nono bapi. Aro watwi phai tongo, yang sinai khe samung tongwi tongo. Okay. Mane amswk tongkha, borok ni jaga tongkha, watwi kisa phano thopsa phano kwlai phailiya. So, ang bagwi chwng kwbangma samung miya amtwi mankha camp ni bagwi. Okay. Tamni hwnkha khe, tomon kailai panda dere watwi phai tongo, kailai panda sa chakhamu. So, watwi to nangwi tongo chini bagwi hai de bwla. Watwi nangma haino satung bo nangwi tongo chini bagwi. So, jorao Kaitor tamo khlai tong, bebakno balance khlai chwngno rwi tongo. Hallelujah. Tang bono o samung o bisingo pai ang khe chwng 9 tarikh o camp khailai belai tubui thangnai. Tong bo kwbangma samung. Norok prayer logi tongdi. Hallelujah. Tei o bahai khe norok Kaitorni ha-o, o je camp wngna thangwi tongo Kaitorni hani bagwi. O jorao invest khainani bagwi nong thani sep kaham. Hallelujah. Because kheto khlaima jorao mai sarima narago. Omo khe Kaitorni hani bagwi mungsa swk samung kaham wngwi thangwi tongkha khe, norok nugwi tongo, siwi tong khe, abono soi jora bwchwlwi sarnani, invest khlainani. Sislapdi. Sislapdi hwnkha khe hamarini bohrokni norjani thang painai. Hallelujah. Oro Joshua sini sislapkha. Oro se soi Kaitor bai bo kok sana nangmani. Kaitor bo tangwi tongkha. Borok siliya, kwkra kwkra. Hai rw na, aswk khe hakhe phai tam bagwi bo chukti sanwi tong phaikha. Tam bagwi soi rwdi hinwi ano request khai tong phai Kaitor. Kisa sagra sidi. Swngna nangma ble? Hai da haiya? Normally chwng watwi phaiya khe hai thangya diba? Watwi kwlai tong khe kaisa ma thang le Kaitor phaisingo. Kaitor chwng samung khai tongo, watwi phai tong tang phai tong. Arrange khai. So, abo khe Kaitor arrange khai ya diba? Okay, thangnai testimony chwng nukha. Same, tabuk Joshua thani o kaisa, bo saimani tongkha, kisa juda wngwi tongkha. Tam kamri kisi phunugwi tong phaikha. Tam ruti phunugwi tong phaikha. Tam juda kisi phunugwi tong phaikha. O Kaitor sagra sidi. Bo swngna nangmani. But oro bo thaisa phano Kaitor bai kok salai liya. Kok salaiwi no, biko twi kamo twi. Chek, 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 pai soi sori paikha. Chukti wngkha paikha. Kok rwnai paikha. Nono chwng bwthaliya. Nok dophano chwng bwthaliya. Okay, nok dophano chwng kunu lenden kwrwi. Yang na bong dusman si. Abono bwthana bagwi Kaitor assign khaijak borokno. Borok mesenwi a jaga bebak capture khaibainani. Phiya ba, ayang Kaitor je dagimano abono bebak pogwi thangjak kha, a dusman bai se khe chukti potro saini thangpaikha. Joto buji tongo. Elembak o swijak tongo. Kok narakdi hinwi sable. Kok rwlaimano ta sasudi hinwi saya diba? Hwnkhe o borok rok bo Kaitor abo hai khe rwma rokno buji ble o dusman rok bo. So abo hai khe no khoroksa khe borok no waisino kamchwlwi kisi phunugwi, juta kisi phunugwi soi rwgwi paikha. Promise hinya do chwng. Haida? Swmai tangwi sao hinya do ba? Swmai tangwi paikha. Pore next. Pore 15 pore do. Joshua Gibeon ni bororok bai kok khalaiwi. Kok khalaikha ta? Mane chukti wnglaikha. Treaty. Borokno tongnani bo tongrwkha. Wah, tongnani bo se jaga rwkha. Tei twiphangrokbo kok narwknani swmai tanglaikha. Okay, bebak kok narwknani chukti wnglaikha. Mane borokni bosongno tei yak rwliya, bo bwthaliya, hana phina khailiya. No problem? Cholo next. Kok khalaimani salthamni ulo. Kok khalaimani salthamni ulo khe. Kok khalaimani chukti wnglaimani 3 dini pore. Israilrok aborok borokni gana-o tongbainairok se hwnwi saui mankha. Okay. Abo sai mankha. Chukli ni pai sai mano bong no gana borok se. Tatal rok. Ha? Juta kisi phunugwi, kisi phunugwi. Bwtharjaknani yokna bagwi soi rwri paikha. Phiya borok saimani paikha khamla tongmani Kaitor bai kok salaima tongma tong. Kaitor bai kok salaimani ba Kaitor swngmani tong, Kaitor alert khai khamle. But Kaitor bai kisa halok kwrwima bai se aswk samung dere thang bai ba. Je khorang chirigwi borokno Jeriko wall swkangwi kwplai khaikha, a Kaitorno borok pogwi thangjakha, chukti rwlai phuru, soi rwlai phuru. Nukha bwle? Chwng bo haino. Tabuk tam sai tongo chwng, Kaitorni phan bisingo. Ang Kaitorni phan bisingo. O Kaitorni phan bisingo no kasai kwlainani bo kisa dowo. Dowo tangwi saiman confidence juda ble. Ang kun sungye. Kaitor bana. Kun sungye. Confidence juda. Thangnai Sunday chwng tamo swnglai ba. Muitu mangkho. Swkal chwng khe borok rok kirijago. Nwng swng khe sab kirijak. Muitu tongkho. Kwma borok kirijak eba swkal swng kha hwnwi. But nwng swngjak hwnkhe sab kirijak. Nwng swngjak ya dino se a swngnai bai batai thango. Ai nwng to waisa swngjak ba nwng confidence juda ble. Ang bo swng manai jato. Baksa mano misconception wngma, oh my, mo swkal ma swng ma. Mane Kaitor o, jephru Kaitorni kogo kuplung, jephru phola bai nwng tongo, chwngwi tongo nwng. A swngjago nwng chengya. But nwng swngya jorao to a swngnaisa nono message kwrang man ble. Hai da haya. Joshua Kaitor bai kok salai liya, man tamo communication kwrwi kha. A pohor bai kwrwi kha. Bai kisisa mwnak wngwi tongkha. A kisisa mwnak no soi rwui tala khna ble. To tala khna ya. A kisisa mwnak no soi rwui again pai thangkha. Chukti complete. So nwng bo haino Kaitor no kisisa nwng tamnai chwng thaya wngwi tongma jora no kwbangma samung deranani chance tongo. Hallelujah. Haisingo ani holong kwrwi kha, pathor kwrwi kwrwi, testimony rwkha sini buku khoroksa. Swngmani bagwi abo kwmai thangkha gino. Hai de mana? Phiya ba nwng daily swngwi tongna nangnai. But haino hai swng thaya wngwi thangphi khe tei bulo kotor rok phai sok phai se liya. Sikri mani ya. Alert wngnani bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Singho to bini confident bo himwi tongo. A je singho bai sikar khlaijaknai rok to daily alert mang ble bo. Haida haya. Singho ni bagwi hakor pan swnamnai. Singho ni bagwi bwtharwi man. Chesta khainai ble bo to baji tong nangnai. So nini confident to juda no ang kwplai. But a kesen rok daily ready. Noro bagwi kesen khlai man. Norok oro da? Norok oro da? Yes. Sadi ang oro no. Oro no. What is the next? 17. 30. Dodi, dodi, dodi. Hakhe Israilni bororok aro thanglaiwi salthamni salo borokni kamiyungo sogwi laikha. Nukha, oma, aswk hakchalma hwnwi juda phunuk phaima se. 3 mas wng nang nang hakchal sokhe ba, saltham phuru sogwi sogwi borok aro. Nugwi kha borok no, hey. Borokni kamiyungrok wngkha Gibeon, Kephira, Beeroth tei Kiriat Jearim. Phiya ba Israilrok borokno bwtharliya. Tamni hwn ba borokni twiphangrok Subraiyung Israilni Kaitorni mung bai swmai tangkha. Because soi rwphuru borok saboni mungwi soi rwlaikha? Kaitorni mungwi. Je Kaitorni mungwi yapri sajakno borok nor khamani ba Kaitor bai dusman wng sinai borok. A dusman rok aswk chalak. A dusman rok aswk chalak. Tamo nwng ang example rw sio. Romni tabuk Somorjit borok hai phano chuak nwng trak. Thik he? Bo twmaya twma khe ano chuak pharna phwrwngwi paikha. Hai da? Tabuk ang Kaitoro. Tabuk ang tabuk Somorjitno jolina thangkha khe bo tamo Kaitor da hamjakna phwrwngo. Face da busi tong. Face busi tong na ble? Yes. O borok ano phemlogwi bini hai khlai khibkha. Tabuk ang Kaitor tongnai haino hai jolima bai ba ang khasimani yagulo bono bwtharna thangkha ta, nwng ani jowab khari ano songpadi rikha. Ang bono bwtharwi khibkha. Gang tamo wngnai haino hai Kaitor bai se against wng tongnai. Bini dara tei ang Kaitor bai against wngkha, ta bono bwtharma bai ang haino Kaitor bai against wngma chance wng tongphiro. Same tao Joshua songni situation. Okay. Joshua songni situation bai wngkha, khasiya sini, mane saiman slai bai sini bono soi rwrwi paikha, jeno bwtharna nango bono ta bwthar maliya. Bwtharna thangkhe sabo dos manwi sinai? Kaitor bai dos manwi sinai. Kok buji khna ble? Bol bir teisa. Phiya ba Israilrok borokno bwtharliya. Tamni hwnba borokni twiphangrok Subraiyung Israilni Kaitorni mung bai swmai tangkha. Hakhe bebak bororok twiphangrokno tentai laikha. Twiphangrok hai hwnwi sakha, Chwng Subraiyung Kaitorni mung bai swmai tangkha, tei chwng yak tisaui manliya. Dohordi. Joljakha, Joshua no joljakha tei tongnairok. Norok bo bai leader. Norok Kaitor no tongo hwno. Ha? Tini bahai khe norok asa kama hai khe yak rwi man. Je chini dusman se, tabuk khe chwng bono nogo ma tongsinai. Because tangwi ma tongsinai hwnkha khe, jeno nwng kok rwo, a kok ma narwknai. Kok narwkmani abono soi soi Kaitorni tongo. Kok narwknai Kaitor logi tongo. Rwchap khna bwswk. Kaitor khe tamo? Bini bwsa kok narwkya khe mwsa. Tabuk Joshua kok narwkya hwnkhe bo Kaitorni borok ya sanjak sinai. Bo tabuk dusmano se nogo tonwi ma pusi sinai. Hakhe se kok narwknai sinai bo. Kok to buji kha. Hallelujah. Hallelujah. Abo bagwi no ang kwbangma bano sao. Tei norok bo bono kaham khe uansugwi naidi. Tiprasa rok, Tiprasa hwnwi sasiwa. Chini o Tripura o kaisa chini main dusman tamo wngjak nai hwnkhe dopha no twiwi. Ani dopha, buini dopha. Haida haya. But chwng bo situation o tongnai, bo jora o tongnai hwnkhe sakno hamjak twi no tei khoroksano hamjak hai le. Phiya ba chwng sak hwnma khe bo wngjak laikha, niji simi wngjak laikha. Okay, bui hwnma khe bo wngjak laikha, tei kubun dopha khe bui bo. Okay. Aw, jesphano buino wngmano, nwng phano bui wngkha ta. But o buino nasle de hwnwi sa. Hamjak di. Kwbang kuk, specially Christian rok direct sawa, jolijagwi jolijagwi tong. Kubun dopha khe teibo jolijak lai tangwi jani. A jaga chini hamari kwsarwi tongo. Chini manthai pongrok sogwi tongo. Kwbang borok uansugwi sao, borok bo Kaitor chwng suriya, tamo aswk cha sapai kha nini. Nini bontok bini thani sogwi tongo. Because abo hai borok no Kaitor khaio. Nwng nasle wngkha khe Kaitor tamo hamjak sinai ble? Kainwi to kundi nungya. Sara sabno nasle kha. Sara sabno nasle kha. A Hagarno sabo hamjak kha. Kaitor. Kata khlainai. Je Sarano, man, sorry, je Hagarno, je Ismaelno Sara jolijak kha, nasle kha, nokni tikhlai rohor kha. A nokni tikhlai rohorjaknai se sabai hamjakma man phiyok kha. Kok se to. Nwng je jeno nasle tongo, jotono Kaitor kwbangwi nai tongo. A borok Kaitorno poito khlai thung, khlai thung. Hai phano Kaitorni daityo tabuk borokno tiyar khainani. A borokni manthai borok kwbangma sumsogo khlai manio, morke hao khlai mano, abo tei kaisa kok. But borok to Kaitor bai swnamjak le. Kok buji to. Hallelujah. Mwthangjakna bagwi Jisu Khristo nango. Abo srai srai kok. Aro kunu confusion tangdi. But as a borok wngwi oro kwthang tongma o naikolmung manani, chamung manani, hama manani, twi manani, abono jotono odhikar. Odhikar kwrwi de bo jotoni. Nwng simi hama nai tongnai tei khoroksa nang odhikar kwrwi da. Nwng simi twi nwngnai bo nwngnai odhikar kwrwi de ba. Jotoni twi nwngnani odhikar tong le. Jotoni bagwi twi swnamjak khna ble. Twi kai. Aboni bagwi gorowi phano tei naslena ta thangdi. Je borok jeno naslero, a borok khe cha sanai, nwng je naslenai, nwng khe teibo tola ongkhornai. Abo swrai swrai. Tripura ni context o kwbang kuk Tiprasa Christian rok tola no thango. tola no thango, wngmani main reason hinkhe tei khoroksano nan naslero, nan naslero, tamung bini bontok, mane je borok mano tongmani, a borok o a je nasle tongmani a borok thani sogwi thangbai bebak. Srai srai da? Yes. Bujili da mankha? Yes. Somorjit tongmano boyano nasle khe, Somorjitni manthai boyani thani soknai, boyani manthai to boyano mansinai. Bini khe double wngkha, bini khe je tongma phano, nwngbo to a jaga wngwi tongkha. Tabuk Joshua kuljakha, Israelni borok bai. Kuljak phano tei kunu khainai kwrwi kha. Tanglo already elembago tamo swijak tong, Exodus porina 23, Lamrwma 23 ni 32. Norok borok bai tei borokni mwtairok bai kok ta khalai di. Pordi. Norok borok bai tei borokni mwtairok bai kok ta khalai di. Aswkno. Pordi, 34 ni 12. Aro ni pordi, Exodus ni 34 ni 12. Je porimano abono bo pori, ye siri khwlai di. 34 ni 12. Nwng thangwi tongwimani a hani bororok bai ta gwdal di, tamni hwn khe borok norokni birman se tubunai. Srai srai kok da. Bono advance sajak. Norok kwbangma borok malainai aro thangmani yagulo borok bai chukti ta khadi. Borok bai ta gwdaldi. Yang soitan to. Bahai khe a je chukti ta khadi hwnma rok khari man, ta gwdaldi hwnma rok gwdaldi man, amung sai tongmaya diba? Kisisa Kaitor bai hakchal ma bai ta thangkha, a je ta gwdaldi hwnma jagao gwdaldi rikha. Chukti ta khadi hwnma jagao chukti khai pailaikha. Pordi Deuteronomy waini saphi mangan kokrogo. 7 ni 2 pordi. 7 ni 2. 7 verse 2. Norokni Subraiyung Kaitor norok habwi nana naiwi tongmani a ha-o norokno tubuwi phaiphuru, phaiphuru khe aphuru nini bwskangni kwbangma dopharokno rwkhlai rohor bainai. Hitisarok, Girgisarokno. 7 ni verse 2 dabo. Tei Subraiyung nini Kaitor borokno nini thani yaphar phuru khe, aphuru norok borokno mechen khe, norok borokno sokomor sugwi pai di. Borokni kok bo ta khna di, tei borokno tabo ta khairok di. Srai srai sajak. Borok bai kok khlaina nangya. Borok bai kung phano kaisa a simpiti jinis tong nangya. Already borokno dagi rijak. Okay. Tabuk omo rokno porima bai thwi ta tung pajak ri do. Ei kun hari borok bo bolai laio, bwtha laio. Tabukni situation juda, bo swrwngna bagwi chwng naharo. Hallelujah. Aphuru wngkha tamo o jaga nini tei khoroksa phaisok paikha. Kaitor tongmani dagi wngkha khe abono segwi nana nini thani o Kaitorno permission rwo. O tabuk abo haiya, because tabuk chwng bo jagao kwtal swmaio. Nini sompoti tabuk jaga liya, nini sompoti tabuk Jisu Khristo se. Tabuk phan phunukma bai nwng kwplai sijakya, Jisu Khristo tongma bai se kwplai sijago. So omo porima hai thwi ta tong kwplai ya gana gini na abo hai tamni do. Okay, abo no pori phai. Because kwbangma borok Old Testament porio phan borok jago ri ri le. Okay, Old Testament porima bai a bulaima mung nuk goro judo mang se bebak no. A judo nuk nugwi bai chini cholio, tei khoroksano bwtharnani, ki khlainani, amang uansugo phaio. But actually abo haiya. Because tabuk agini kerong hwnkha khe saka twi rwjago. Agini samung khe saka twi, ba tabuk khe bebak bising twi mang se. Hallelujah. Kaitor bisingni samung khlainai. Nwng borok bisingtwi samung khlainai da abo se tabuk kok. Kaitor kaham. Tongthokjak da? Yes. Akhe tabuk saiman bai khe bebak no. Abo garan da hakchalni. Borok chukti potro khlaimani abo chamani wngkha na chayani? Chaliya. Aboni bagwi complain wngkha. Complain sono sok paikha. Kwbang borok complain rwkha bini a je Israelites rok. Poredi next. Joshua chapter 10 ni phaising phaiphidi aro. 20 poredi. 9 ni 20. Tabuk to khibi rohorwi maliya. Borok bwthar khe saboni against sinai? Keba bwtharnani bong thani permission tongmani da borokno? Tongmani bwtharnani permission. Ba tabuk bwtharwi man? Tai bwtharwi tani maliya? Because borok kok ri phaikha. Chwng norokno bwtharya. Chwng norokno katwi tongnai. Chwng norokno yakarwi kwlangnai. Kok ri paikha ble? Tabuk to tei bwtharnani proshno phailiya. Tabuk tamo khainai? Swngmung phaikha. Poridi verse 20. Chini kok bai no chwng borokno ma mwthang sinai. Ei, teisa poridi kaham khe. Chini kok bai no chwng borokno ma mwthang sinai. Srai srai kok da? Poridi, full poridi. Wngya khe Kaitor chwngno jolijaknai. Wngya khe Kaitor chwngno jolijaknai. Bwtharnani tongmani, a bwtharnano tabuk khe ma mwthang sinai. Bwtharna thangkhe se tabuk khe Kaitor bai. Bejal kusu kaple pura. Je samungni bagwi rohorjakmani a samung ulta wngwi thangsio. Kok buji to? Yes. Okay. Soitan khe abo hai. Okay. Always bahai khe a planning no garbor khlai rima. Samung deranai to nukha no bodologo kok khobjak no bodologo. Mane samung derari rw ta. Hakhe chwrai phano wngkha, mamui somoi tongma jaro, khiklai rok rw rw phaijak, mumang jaknai rok. Mwkhwtwng bebak suyakwi, mairok no suyakwi tongma jai, ho khe rw rwkhlai rw phaiya diba? Mane samung derai thang tamo wng, puila ni simi hai hai planning ma khai phiro. Puila ni simi hai hai ma seng phiro. Je samung o je bwtharwi pai, ayang abo nani se. Borok aboni jaga sogwi siba, ta borokno cha rwui, khan rwui, borokno mwrwknani jaga ma sogwi lai siko. Poridi next. Tei 21. Poridi. Twiphangrok hai hwnwi sakha. 24 phiyodi. Chini kok baino chwng borokno ma mwthang sinai. Tei kunu khainai kwrwi kha, chwng ma mwthang sinai borokno. Wngya khe Kaitor chwngno jolijaknai. Kaitor jolijaknai chwngno. Twiphangrok hai hwnwi sakha. Hey. Borok thang sithung. Ei, borok thang sithung. Borok thang sithung. Thang sithung. Thang sithung. Teisa poridi. Borok thang sithung. Yes, ta thwi sithung. Borokno chwng bwtharliya. Phiyaba bwtharnani tongmani. Borokni chaya bai borok tabuk. Mas ma ruju sinai borok tabuk. Poja helengna tongmani, poja helengwi thang paikha. Ma ruju sinai. Thang sithung borok. Bwtharliya chwng borokno. Hai hwnwi kok cha bai kha borok. Next. Tamo khe borok chini bagwi buphang ma tannai tei twi ma khoknai. Hai magana charwi tongliya. Borok buphang tanwi bor lai tongmani a samungno bokno ri rwkha. Twi khokmani samung, mane joto munini samungno ri rwbaikha. Samung norok muni ma khadi sinai. Chini bagwi twi khokdi. Chini bagwi bor lai tongdi. Chini bagwi ma hai khe samung arrange khaidi. Borokno munini samungno ri rwkha. Hai phano pot bang kha ble, borok siming na jama jaga se ma dul kha, samung ma bang lai kha, ha? Nini sompoti abo wng kha. Okay. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. O mistake no nini life o nwng kisa realize khainai. Obo hai mistake ta. Borok to omo hai khe mistake khaikha, nini life o mistake mano nwng kisa, mane, back o phano thangwi uansugwi nai. A mistake bai tamo wng? Okay. Sister no swng siwano, buphuru saiman nwng nini bohogo holong tongo hwnwi? Koi bosor wngkha? Saiman mani? Saiman mani 1 bosor. 1 bosor? Omo hai wngwi tongo, 2 bosor jora wngwi tongo. To saiman mani ta? Mane report rogo manjak ya, haino bisna khlai. Okay, nwng saiman mani 1 bosor dangkha? 1 bosor ni bwswk khorcha wngkha na? Just approximately bwswk? 50. No, 50, 60, omo hai bisingo ta na? Abo bai tei kunu samung khai manglak da? Kok no buji to? Sak kaham o tang 50,000 hai swbai nangya ble. Hamya ni swbai bagwi jang ma swbaio. Hai da haya? Borok to sutra heleng khe lai thana nangmani. Abo se tabuk extra poja rwjui ma da laikha. Extra poja ya ba? A rang bai nwng kwbangma samung kaham khlai mankha mu. But abono nwng bo jaga waste ma khlaikha. A holong da kari manno hwnwi naijak tini o. Tabuk borokni naidi tamoni thangkha. Kwlai sakhe choba paiwi ayang tei kaisa choba thanani se. Borok bo jaga kwswngwi thangkha hwnkhe tei kaisa samungo. Tei kaisa poja o. So slow wngwi thang paio. Okay? Lerwi thang paio chini kaisa mistake chwngno. Haino hai Kaitor tama khlai phi kwtal planning chini bagwi ma khlai phio. A mistake wngmani bagwi. Bwdwi Kaitor kaham. Nini chwrai porikha fail wngkha. A school o porina muchungjak liya, tam khainai nwng? Tei kaisa school ma naituk nai. Admission ma khlai phio nai. Bosor kaisa je khorcho mani hai hai ma khlai phio nai. Hai da haiya? Lerya da? Sulungni thangsa samung. Hai phan to sara bwsani khibi de rohor. Nwng fail wngkha nwng tai nogo tongliya kutuli. Haiya ble? Pass da khlai man phino try ma khai phi ble. Haino hai sa asari da man try khai diba. So mistake wngkhe ta ma khlai phi Kaitor. Haino hai nono tei kaisa training khlaiwi nono twi sanani bagwi ma thang phiro. A tini sabni loss ba. Je Israel o tabuk je borokno chwng pori tongma Joshua. Borok onek bosorni borok sokpaio. Obo Moses wngna nangmani o jagao. Moses thwi thang paikha. 40 bosor lamao borok kok khnayani lerkha. Lerma bagwi se leader change wngkha. Moses norjakha, Joshua sokpaikha. Kokno buji tong. Sadi, nini ganani borokno. Kaitorno samung khlaina rwdi sadi. Nwng sombong tak khlai di sadi. Lero nini. Lero. Ende chwng sombong khaikhe samung lero. Teibo. Okay, tini amo hai khe ang jora jora uansukma nai. Aswk bosor pore Christianity Tripura sokpaimani. Okay, abo se tabuk se hai ma tonglai tong chwng. Yaphang simi hai, haino A, B, C, D ni mang tonglai tong. Oro lakhs and lakhs borok rok kaisa jaga kuthumwi chiri khogwi surilai lobai tong nangmani tini. To tong Tripura haste o? 10,000 kuthuma to tong sakadi. 1000 to tong. Borok chwng chengmani o 100 bosor kai tongkha. Ha, chengmani 100 bosor kai tongkha. Kwrwngsa jagao, ha? Bahai khe hwnkhe kan khaklaio, kan khaklaio bo tukra. A para o dui tukra. Tin tukra. Chai tukra. Man tukra tukra wnglai tei wnglai de chwng. Okay, a para tukra o no tamwi tanglai tukha, borok borokni sini sini. Borok buji kha. Soitan bo nai tongo, hai tukra tukra khlaiwi bahai khe phan kom rili manno. Hai de haiya. Tukra khe phan abo khe ba. So, aboni bagwi phaidi, je mani kha paikha, tabuk chwng je yapri salaikha, soi Kaitorni phano, tabuk phunuk rwlai siwan. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Soi unity tamno hwn. Soi Kaitorni phan tamno hwn. Tei Kaitor tongnai bahai khe tong. Kaitor tongnai rokni example bahai, lifestyle bahai chwng phunuk rwlai siwan. Yes. Acting khaina bagwi ta phaidi o jagao. Ang direct sao. Acting pass kari o jagao. Okay, reality. Okay, hasing rujana ma rujanai, i rujana ma rujanai, thangnai thangnai, phainai phainai. Aro banchi da mano, ba kisa kiyor phunre, bwskang phunre, ama bad rwdi abo. Okay, original phaidi. Kebo kebo ta kisili, kebo ni bagra saka teibo silai kono ta thangdi. Phaidi bwskango. Khailainai mane khailainai. Tangla phang phang ai soi soi camera kaham bai khe Kaitor naisigwi tongo tabuk le. Okay, sao tam khai tong bebak nugwi tongo. Okay, bebak no hisab record wngwi tongo. Okay, amo a sorkar ni chakiri amo rang khogwi chalaima haiya. Bebak kaisa kaisa record wngwi tongo Kaitor ni khatao. Okay, tabuk suru wngliya ble kosok ka Tripura tei kwrwi kha. O jorao Kaitorno soi soi srai srai khe saimanmani yagulo sudu chwng swlaijakliya, chwng pengliya, chwng haino hai uklo uslo pino tai kwrwikha, paikha, tangla Jisu phaino sampakha. Mwkhajakha, Tripura ses, kosokha. Tripura boro aro wabuli kamnai bodol mang bai sinai. Hala muchungo da aro? Yes. Awa huli kama bodolo thana muchungo da. Ma khoro. Yes, yes, yes. Obo hai duri kukur hwnwi mano. Kaitor kaham. Tamo kha tabuk borokno naikolnani barja sabni kha? Israel. Okay. Tabuk o jaga Israel rok bwswk naikol tini expert. Mane Israel ya. Kaitoro tongnai rok bahai khe naikol. Kaitoro tongnai rok leaders bo bahai. Okay, abono tabuk swrwng lai ang sa. Jesphano wngkha, mistake phano wngkha na o jaga o. Tabuk to borok barjano bujikha ble, barja bo bahai kok narwk khe, mane kok rwlai khe kok ma narwknai. Sadi wngkha na borokno kok rwkhe kok ma narwknai. Kok rwkhe kok ma narwknai. Hallelujah. Hallelujah. Ang kwbangma jorao Bo saka asugwi tongmani rajaga yakung buprai. Borokno chang sobrai ma nahagrao, tamo miya, hoibaikha. Ayang dalai rwchalai tongkho, 9ta baji laikhano chwng horni. 9ta khe 9:30 baji khana, ayang dalai complain kho. Baksa tubui mus thangbaikha. Ang to tubuya ko, ang last tongkho. Ayang chengwi tongkho, khlai tongkho. Ang tubunai rok hani okorma phaibai ba. Aswk tubui musi di kari paima se, ri khubui okorma phaibai ba. Dalai rwchalai. Because jephru kok rwkha mane kok ma narak sinai no. Because ang tabuk ma da masa, ma da masa ya, ri da masu, masu ya saimya. Ang kok ri phaikha Kaitor no. Kaitor ani samung khlainai. Tabuk ang ma narak sinai. Norok logi rwthwng, riya thwng, ang le ma sinai. Hallelujah. Hallelujah. Ang bo Kaitor o, ang bo Kaitor no logi ri phaikhe ba, tei samung sakha. Because ang bagwi chini official rwchapmung puila abono ongkhoro. Kebo logi riya phano. Hengna bre, tam kamar samung, kisa sa kore di. O bukcha ma tongkho na puila. Kokthai kamo khna di. Puila kokthai tamo? O bukcha ma tongphano. Ek number point. Second point. Kebo logi riya phano. Dui number point. Tin number point. Nwng le logi tongo. O Subrai. Next point. Ang bebakno soi mano. Ok khui mano ma soinai. Masa hinwi complain ta di, tagi rwchap paikha. Bebak soi mano. Ri kwrwi ma soinai. Tang rwchap tla khe dan bujiya sujiya. Masa khna tongwi rwchap ang sai mano. Ha? Ang tabuk sai mano rwchap baksa ta thong bujiya kho. Khna tongwi rwchap paikha ma. Soi mano bebak man tamba. Ok khui mano ma soinai. Masa yano ma soinai, ri kwrwini ma soinai, borok logi riyangma ma soinai, bui bai nasrajama ma soinai, ma hol ma khai nwng bebakno. Amphuru tamo next. Ang bebakno soi mano, amphuru nwng logi o tongkheno. Next. Sabo kebengwi ma. Soi simi naigra na bo nwng. Aphuru kwplai tamo nwng sai manai. Kaitor nwng choba khaini ble. Nwng soimani kwrwi bo khe Kaitor no phaini phaini ba. Haida haya. Yes. Nwng to puila patient Kaitor phaising a khatungma tong nanai blakha se Kaitor nini phai wngwi choba khai phainani. O khusi dada. Obo chini official rwchapmung theme, the body of Christ ni. Hallelujah. Hallelujah. O rwchapmung no buji kha mane no nwng every situation o Kaitor kaham. Hallelujah. Hallelujah. Tang hinkhe kwbangma jora surprise nangna. Norok. Kwbangma borok chini phaiwi, mane normally guest, mane guest speaker rok phai khe na. Phaina muchungjak kwbangma tongo. Phai Kaitor kok share khai phaina muchungnai kwbangma tongo. But nwng ang tini mane borokno phai welcome hwnwi chwng sasugwi mayani main reason tamo hwnkha khe, because tini phano kwbangma jagao tamo nukjak hwnkha khe leaders hwnjaknai rok comfort no mang naitugo. Tamo naituk? Bono chair kaham rwna nangnai phaikhe. Bini bagwi dining ready wngna nangnai. Bini bagwi bisna kaham khujak wai chino bisna chadar kwtal wngna nangnai. Chini aro sina mikung pet twi ma. Siya ko ang Simon baksa. Chini aro blanket mikung pet nai tongkha. Abono bo, abono sumusa. Chini bisna chadar yakung sora kangkhe hakhe ongkhoro. Okay. Bo leader a jaga mutri thangnai ba ta thangno. Bono nini Kaitor kok sapai jengke bo khari thang painai. Bo aija swng yakho. Because chwng yaphang ni simi hakhe peklai ongkhorwi tonglai. Bisna kisik tamo hwn saimano nangnai. A komor bahai mwnam tamo hwn saimano nangnai. Aphuru se nwng leader wngwi bachai mannai. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Ang bagwino srai srai ni Kaitorni samungo comfort hwnwi kwrwi. Ela bago chwng sai mano, Jisu Khristo tam bagwi phai? To serve hwnwi sao, not to be served. Yakung sujakna bagwi Jisu Khristo phaiya. Yakung suina bagwi se phai. Yakung suinai bahai ba leta pata ya ba. Tola tongma sunai no bo. Twima rok yakung ma khainai ble. Hallelujah. Sunai no bai se. Acting ni bagwi ya soi soi yo. Hallelujah. Kwbangma jaga chwng nugo, photo bujana bai sulaio. He da, bosor waisa sulai ble, badri abo. A nai photo bujana sumana abo badri, soi soi. Sunai wngdi. Soi soi tei khoroksani bagwi. Hallelujah. Tini je kolom de khiklai tongmani nwng tamo realize khaiya khuna. Obo nwng sak sakno train khai tongo. Nwng sak sakno bebak situation o tamo adjust khlai tongo. Jate soi jorao Kaitorno assign khainai, rwi rohornai, aro thangwi nwng adjust wngnai, tei bebak borok thani nwng kwplai kokno twnwi rwi manai. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Aboni bagwi a hao a bikhuk bai twi komol a bisingo thwima nang leader. Abo se bo leader. Dining kaham mai, basmati, bahan badade. A jaga muya kwrangma 10-15 ba chapa phano kupuriya jora. Hallelujah. Hai bwla waisa chukun phano mui di kwrwi kha. Aro wasung songsa tongo bang ba, wa khibi kha khe bo kusu khe nai. Nara khe kusu nai khe ba. Abono sugui, asa chapa rwi, ma swprak nai jora jora o. Tamo hwnkha khe nwng tini sacrifice khaimani, nwng tini khoroksa example wngmani, abo tei khoroksano thangsa rwnai, tei khoroksano kwplai khe twlangnai. Yes. Nwng phunugwi maya mano nwng tei khoroksano phunukna ta thangdi. Ei khaila, khaila, nwng niji samung khaina rwngrani puila. Aphuru se khaila phano hwnani nwng. Nwng niji rwngya bagwi tei khoroksano khaila hwnwi manai ba. Haida haya. Mai borna rwngya kun dino tei khoroksano mai bordi, bordi hwnwi bo phwrwngwi mano ba. Nwng borwi phunukhe se bo bornai. Bahai khe bor tam khlai se bangno. So, aboni bagwi chwng bo jaga tongkhe tabuk training period o tongo. Hallelujah. Bo kok sana thangkhe borok sok paikha hwnkhe Israel o bwswk leaders kaham. Israel ya. Ang oro Israel ya tongmani ba tabuk chini thani phainai. Kaitor gwnang rok bwswk leaders kaham. Tang hwnkha khe o Gibeon rok sabai mas wngkha, sabai chukti wngkha, saboni borok swlang khe Kaitor borok wngkha. A tei bad baki kok saknai rok bono to logi maliya. Omorok to Israel rok thansa wngwi thang paikha. Ta bono bwtharnani planning. Chwngno yakarwi borok bai thansa wngnai. Norokno sabo thangnai. Tabuk sabo dos manwkha. A kwthar phainai rok tei rok bai dusman wngwi thangkha. Ta borok se bwtharjana pala. Israel rok to bwtharliya. Tangwi bwtharliya. Chukti wngwi thangkha. Tamo sabai bwtharjak sinai. A chukti wngya rok tongo ble. Abo rok ta bwtharjana pala. Sompani khwnaikha. Ortam, ortam swrwngmung ba. Omorok Israel ni phataro tongphuru bahai. Se, bomo hai khe se, a borok bai se, tei baki rok bai. Kisisa yapri sawi Kaitor tongmani jaga sok pai mani bai se tamwi thangkha. Tei rok bai ari wngwi thang paikha. Tabuk tei rok se bono bwtharna pala. Tamo swrwngmung mankha. Nwng jephru nini personal life swngcharo agi tongo, kebo nono disturb khai glak. Aswk saka Kaitor sok paimani bai bwswk dusman bangwi thang nwng sai mangla. Sabo sabo noni bagwi hamya uansugwi tongo, nwng lekhai se lekha pai glak. Tabuk Gibeon rok a obostha o sogwi rikha. Pore di next. Pore di verse 6 pore di, chapter 10 verse 6. Quick kisa bari thanglai se wano. Gibeonni bororok Gilgalni bathamo Josuani thani hai hwnwi sahorkha. Sahorkha. Chwngno ta yakar di. Chwngno ta yakar ja di. Daktino phaiwi chwngno chuba phai di. Chuba phai di. Mwthang phai di. Mwthang phai di. Bebak Amorni habugrarok thansa wnglaiwi chwngno chopro phai baikha. Nukra ble? Je borok rok bai se borok dol wngwi tonglaimani, a dol se dusman wngwi thang paikha. Norok oro da? Yes. Sadi ang oro no. Nini gana borok kisa jani rwdi. Aswk sa kwmai thanglai. Hai, hai. Okay, ta kwmadi. Interest nangwi tongma jorao kaham khe swrwngwi narwkdi. Hallelujah. Dol tamwi thangkha. Dusman. Dol tamo kha? Tabuk bini dol, agi to bini dol no se bo logi sana nangmani, phari Israel rok swprak ya na. Tabuk khe bo sabai thansa wngjak. Tabuk sam thani bini yapha phelani. Chuba phai di, chwngno ta yakar di, chwngno mwthang di, chwngno save khai di, chwngno protection di. Joshua tamo sa khna di. Hakhe Josua tei bebak bini sengkrakrok bai phan gwnangrok khe Gilgalni thanglaikha. Gilgalo thanglaikha. Gilgalo thanglaikha. Hakhe Subraiyung Josuano, "Borokno ta kiri di, nini yago borokno yapharkha. Khoroksa phano nini bwskango bachaui man glak hwnwi sakha. Wow. Leader no bai jeng nango. Waisa promise khaikhe mane promise khaikhe no. Naikolnai mane naikolnai. Katirnai mane katirnai. Jephuru bwtharna bagwi dusman phaikhe tamo sakha ta kiridi. A dusmano nini gana phano bachakhe manglak. Tongna bwlai yangno ta. Okra hwnkhe nwta manjani bwlai nwta tongo ta ora di. A nwta sabai tong. Chwng Kaitor bai se. Ta kiridi. Praise the Lord. So nwng tini Kaitor torwi tongo. Tei khoroksano tam khaina bagwi. Okay? Poito-o bai wngwi poito-o dara wngwi gana tongnani bagwi. Hallelujah. Boyos barnani. Boyos tele khlai do rok. Okay? Nwng poito bwswk jora okra wngkha abo se. Kokno buji kha? Nwng poito okra wngkha khe poito kusuno nwng naikolwi manglak diba? So poito okra sabo jaga o? Joshua. Okra leader bo haino ble. So bini leader ni responsibility tamo? Bini phaisingo je tongnai rokno save khainani. Okay, so bo aboni bagwi kok tam ri rwkha, ta uanadi, ta kiridi. A dusmano nini gana phano phaiwi basa phai manglak. Next pori di. Hakhe Joshua Gilgalni hopung phailaiwi Amorrok. Tamo se kwchak, Itholing da? Pori di teisa. Hakhe Joshua Gilgalni hopung phailaiwi Amorrokno achomsa khe Pisa je ko tamo. Choprok bai kha. Toro tei khoroksa nari jora nai gana. Nai pori di, pori di, somor din khlai nai gana. Hakhe Joshua Gilgal hopung. Next, next. Hakhe Joshua Gilgalni hopung phailaiwi Amorrokno achomsa khe choprok lai kha. Khe tamo wngkha? Tabuk to kaisa kaisa thangna choprokna bagwi hopung nangkha sogwinani. Thangwi tamo khlai kha? Verse bwswk? Joshua travel all night, hor wngkha, mane hopung nangkha ta aro sogwinani. From Gilgal and took the Amorite armies by surprise. Achomsa khe surprisely. Je Gibeon no bwtharna hwnwi uansugwi tongnai rok. Uansugwi tongo borok khe. Omo rok khe ai chwng thangwi se taphagwi attack khai ses khai bai kha tong suklai. Pori di, next pori di. Pori di, dakti, dakti. Subraiyung borokno Israilrokni bwskango sikri kha. Israilrok borokno Gibeono bwthar pai kha. Beth Horon bwkhak beng khlaiwi rohor pai kha. Pori di, pori di. Tei Azeka bai Makeda jora tangthar suthar khlai pai kha. Tangthar kha, suthar kha, rwkhlai kha, haino le, masal bwthar kha, pori di 11. Borok Israilrokni bwskangni kharwi thang phuru. Thangkha kharwi. E jagao Subraiyung borokni sakao holongni watwi klai rwkha. Kharwi sudu yokya. Kharna tadi khe nango. Kaitor tamo khlai kha, holong khiklai kokol phatwi tongbai kaya. Kotor khiklai. Israilrokni yago thwima slai holong bai se thwikuk sio. Bwthar mane yorjagwi khoroksa thwikha saimaliya. Ang holong kwlaiwi a bai se teibo kwbang thwi sio. Pori di. Subraiyung Israilrokno Amorrokni sako kwplai khlaimani salo, Josua Subraiyungno hai hwnwi saka, bo bebak Israilni bwskango khe hai hwnwi saka, O sal Gibeon sakao bathagwi tong di. Nei. Tal Aijalon harungo bathagwi tong di. Aswk khe sal thir khe bathagwi tong kha. Bathagwi. Dur khaina da bono. Norok chongwi maya khna. Choba aswk bai wngya kho. Baksa holong kwlaima bai, mane kothor kwlaima bai thwikya. Phiya bo to tongo ble, choba complete wngkha ba. A jorani kaisa niyom tong tamo, horo wngkhe choba khlaiya. Horo wngkhe tamo khlaiya? Hwnkhe tabuk horo no nai tongkha. Dodro dodro Joshua Kaitor thani surikha. Sal, mane salni bagwi ta. Omo tei hor ta swkang sidi tini. Bwthagri kaisa salno chok sakhe a jagao. By prayer, by faith. A sal lor lor liya hakhe. Chwng saimano na? Mane sal to lor ye, hakhe prithibi bo bung ta a jagao. Mane tei lor liya bo, prithibi lor liya hai liya sino. sthir wnglaijak, sal ba salni jaga, prithibi prithibini jagao. Stop wngjak pura. Tangwi ayang choba complete wngna nangnai. Sal tong sini. Hallelujah. Amo realize waisa waisa uansugwi naio. O 28 is, tamo tamo February 28, 27. Koi bosor pore phai? 4 bosor nangkha, salsa makeup khainai. Realize, mane, kaham khe se hisab khainai khe. A dinni a choba kaisa complete wngna bagwi salno stop khlaikha, prithibi stop wngkha. Okay? Abo, abo makeup khaina bagwi salsa takhuk missing naidi. 4 bosor por por se tam phai. 4 bosor por por se, okay, a 28 February phai, sok phai. Hai na ble? Okay. So, aboni bagwi no, o jaga o mane exact aboni bagwi no hwnwi ang samani ya. But wngwi mano reason abo bo kaisa. Tangla abo to media ma bagwi se 4 bosor por ma phai ble a date kaisa. Okay. Tangni mane a choba o tei joto rok no complete destroy khaina bagwi pura 13. Aswk khe sal thir khe bathagwi tongkha. Yes. Tei talbo dopharok borokni arirokno mechen baiya sak bathagwi tongkha. Hey. Omo Jasar bijabo swijak kwrwi diba? Hey. Sal thong thong khe nokhani kwcharo bathagwi tongkha. Tei sapung abo habwi thangliya. Habwi thangliya mane hor wngliya ta. Hey, pore di. Abo hai sal waisa bo wngya kho. Waisa bo wngya kho abo hai. Tei ulo abo hai wngla. Abo Subraiyung borokni kok khnamani se. Subraiyung Israilni bwkhak wngwi choba nanglaikha. Aboni ulo Josua tei bebak bini sengkrakrok Gilgalni bathamo kiphilwi thanglaikha. Bwthakdi. Choba complete wngkha. Hallelujah. Sabo choba khaikha Israel rok wngwi. Hallelujah. So Kaitorni phan ni sini thaisingo proshno khailaikha na. Kaitorni phan nukha na ble. Muchung khe salno bo haino stop khlai tonwi rwkha. Muchung khe hor wngya khe tonwi rwkha. Muchung khe mane sal khe bangbo tonwi mano, hor khe bangbo tonwi mano, bini thani bebak a phan gwnang Kaitorni bwsarok se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor o nwng kun dino impossible tangjali, bebak no possible. Main khe a Kaitor bai nwng to tongsa. Hallelujah. Je Kaitor bai tongma bagwi Joshua mistake phano wngkha, but Kaitor tamsa kok rwkhe kok ta saphidi. Kok rwkha, kok narakha. Amswk kok narakha, a dushman no se protection rwna bagwi sal porjonto stop ma khlaikha. Hai mle, borok bipodo klai bagwi choba ma thangya diba? Bong bipodo choba thangtini o ta khlaikha sal porjonto stop wngkha. So leaders gaba hai nanglai sa. Yes. Twma sal, twma hor. Bebak jorao no a Kaitorni bagwi, a Kaitorni mung kuchukni bagwi. Tei poito kisisa komjur kho, tei poito torwi tongo abo hai rokni bagwi. Nwng already poito sokpaijak rok, tamo khlainai khe salbrum khir khir khe, okay, yapri sejak khe mang chwng tongnani nangnai. Hallelujah. Nini gana borok sadi Kaitor selai kha hinwi kwrwi. Kaitor selai kwrwi. Kaitor daily active se. Horo hwnkhe chwng tamo khai switch on khaio na. Tamo andhra gundra bagwi switch on khaio. Pohor phaikhe switch off khaio. But Kaitor o pohor waisa, mwnak waisa ya. Kaitor o pohor manse. Hallelujah. Amang nini switch rok off khai ta la thangdi. Kisa mwnak o bere thai na. Switch tek off khai guri twi kha bahai. Daily pohor. Hallelujah. Hallelujah. Phari chwng jotono basa lai Kaitor hambai.